esta mañana continuamos con nuestra serie en el libro de Primera de Corintios And so today we're going to continue our study in the book of 1 Corinthians. y hemos titulado esta serie Viviendo una fe genuina. And we've titled this series Living a Genuine Faith. Y esto es porque la palabra de Dios nos pide que como cristianos vivamos una fe genuina, es decir, no una fe hipócrita. And we've called this Living a Genuine Faith because God in the Bible requires us to live a genuine faith and not a faith that is hypocritical. Dios nos va a hablar el día de hoy sobre asuntos que tienen que ver con la iglesia. And today God is going to speak to us about matters that happen within the church. Y cuando hablamos de asuntos de la iglesia nos referimos a algunas cosas que se hacen solamente dentro de la iglesia. And we talk about matters of the church, we're talking about things that only take place inside of the church. ¿Cuáles cosas se hacen solamente dentro de la iglesia? So what would those things be that we only do inside of church? Pues la alabanza, So worship, el compañerismo que tenemos aquí, so fellowship that we have here, pero también la comunión, como tomamos la comunión. but also communion, like we take communion. Y hablando de comunión, esto me recuerda la historia de un niño que tomó la comunión. And speaking of communion, this reminds me of a story of a little boy who was taking communion. Este niño acababa de aceptar a Jesús en su corazón, entonces por primera vez su papá le permitió tomar la comunión con él. And so this little boy had just received Jesus Christ in his heart, so it was the first time that he was going to be able to take communion with his dad. Y mientras el niño tomaba el pan y el jugo, su papá le dijo al oído, esta fue la última cena de Jesús. And so as the little boy started to take the bread and the juice, his dad whispered to him, this was the last dinner of Jesus Christ. El niño miró a su pan y miró a la taza, al vasito de jugo, y luego miró a su papá y le dijo, de seguro no le dieron nada de comer a Jesús, ¿verdad? And so the little boy, he looked at the bread and he looked at the cup of juice and he looked up at his dad and he said, they didn't give him very much to eat for his last meal, did they? Si estás tomando notas, el título de nuestro sermón está aquí en tus pantallas y es Asuntos de la Iglesia. So if you're taking notes with us today, our title is up on the screen and it is Matters of the Church. Asuntos de la Iglesia. So Matters of the Church. Y vamos a estar viendo Primera de Corintios capítulo 11. And today we're going to be studying 1 Corinthians chapter 11. Primera de Corintios capítulo 11. So 1 Corinthians chapter 11. La comunión es una gran parte de nuestra fe cristiana. And so communion is a big part of our Christian faith. Pero ¿alguna vez te has preguntado por qué tomamos la comunión? But have you ever asked yourself, why do we take communion? Bueno, de hecho, aquí en tu iglesia Calvary Maranata, cada semana, cada fin de semana tomamos la comunión, excepto hoy. But in your church here in Calvary, we take communion every single weekend with the exception of today. Cada semana tenemos la mesa de la comunión en esta esquina y allá atrás. And so every week we have our communion table up here in front and also one in the back. Tenemos nuestra esquina de oración para que vengas a orar durante la alabanza. We also have our prayer corner so you can receive prayer during our times of worship. Y hoy el apóstol Pablo nos va a hablar acerca de la comunión, pero ¿por qué tomamos la comunión? And today Paul is going to speak to us about communion and why we take communion. ¿Te has preguntado qué enseña la Biblia sobre la comunión? And have you ever asked yourself, what does the Bible teach about communion? ¿Sabes que a muchos de nuestros hijos, tus hijos, mi hijo ya no tanto, pero tus hijos si están pequeños, les encanta la comunión? So did you know that many children, including the children that are here, and not so much Pastor Tony's son, but other kids that are here, that they love taking communion? ¿Sabes por qué? And do you know why? Porque vienen y se comen las galletas y el jugo después de la comunión. Because after communion is finished and after service, they can eat all of the leftover cookies and juice. Los niños vienen saliendo de la iglesia y vienen y agarran todo lo que hay, todo lo que los adultos dejaron. And so the kids, after service, they come running and they run up to the front and grab the cookies and the juice that are left over. Pero la comunión no se trata de un snack, un refrigerio, algo para nosotros como algo para comer, un ambigú. But communion is not about having a nice little treat or a snack or something that should be common. Pero se trata de lo que Jesús hizo por nosotros. But it's about what Jesus Christ did for us. Y esta mañana vamos a aprender en Primera de Corintios 11 que habla Dios a través de su palabra acerca de la comunión. And so today, part of what we're going to be studying is what God is teaching us about communion and what it's about. Otro tema muy controvertido que vamos a tratar el día de hoy
And another subject that we're going to talk about today that can be very controversial es el velo que las mujeres tienen que traer a la iglesia. is the head coverings that the women have to wear coming to church. Hoy la palabra de Dios nos va a hablar qué tiene que ver ese velo con la iglesia. And so today, God is going to speak to us about what this head covering means inside of the church. Así que comencemos, por favor, abre tu Biblia, And so please open up your Bibles with us. tu tablet, tu teléfono, lo que tengas para leer con nosotros. Primera de Corintios, capítulo 11. So your tablet, your phone, your Bible, whatever you have to read along with us. Quiero disculparme también con ustedes porque sé que está caliente, no sirve un aire acondicionado. And so I also want to just say sorry to you guys. I know it's a little bit hot in here today. One of our air conditioners broke. Yo me estoy muriendo de calor. So Pastor Tony is dying of heat. Tengo este ventilador y todavía siento que estoy sudando. And he has a fan and he still feels like he's sweating. Pero si tú estás cómodo, gracias a Dios por eso. But if you're comfortable, then praise God. Pero estamos trabajando para que ese aire acondicionado funcione la próxima semana. But we're working really hard to make sure this AC works next week. Bien, leemos el capítulo 1. So let's read verse 1. Dice Pablo, sed imitadores de mí, así como yo de Cristo. Imitate me just as I imitate Christ. Let's pray. Padre, gracias por tu palabra. Lord, thank you for your word. Señor, habla a nuestro corazón esta mañana. And speak to our hearts this morning. Que tu Espíritu Santo nos ilumine. That your Holy Spirit would join us En el together. nombre de Jesús. In Jesus' name, Amen. amen. Antes de comenzar, tenemos que entender el propósito de esta carta de Primero de Corintios. So before we get started today, we have to understand the background of this letter that was written. Pablo está escribiendo esta carta a su iglesia, a la iglesia de Corinto, que era su plantación de iglesia. And so Paul is writing this letter to one of his churches that he planted. Recuerda que plantó esta iglesia en su segundo viaje misionero. And remember that he planted this church on his second mission trip. Corinto era una ciudad rica. Había mucho money, money, money. Dinero, dinero, dinero. And Corinth was a place that had a lot of money, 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 mula, mula, mula. ¿Eh? In English, we say mula, mula, money, money. Desafortunadamente, en esta ciudad rica, donde había mucho dinero, So in this very rich town where there was a lot of money, también estaba llena de pecado. it was also filled with sin. Había división. And there was division, Y los creyentes de la iglesia en Corinto no estaban creciendo espiritualmente. and the believers of that church were not growing spiritually. Entonces Pablo escribió esta carta de Primera de Corintios para corregir el pecado dentro de la iglesia. And so Paul wrote this letter first to correct the sin that was happening inside the church of Corinth. Entonces Pablo se va a enfocar hoy en asuntos que atañen o que son importantes dentro de la iglesia. And so Paul focused this letter on matters of the church that were happening inside of the church. Así que una vez más leamos el verso 1. So once again, let's read verse 1. Dice, sed imitadores de mí, así como yo de Cristo. So imitate me just as I also imitate Christ. Pablo aquí comienza recordándole a los cristianos que sigan su ejemplo. And so here Paul is reminding the Christians to follow his example. ¿Por qué Pablo podía decir, sigan mi ejemplo? And so why could Paul say, follow my example? Porque Pablo vivió una vida como Jesús, una vida sacrificial, una vida que seguía los pasos de Jesús. Because Paul was living a life that was following Jesus. He lived a life that was sacrificial and serving others. Pablo no dudó en ponerse él mismo como ejemplo y decir, síganme a mí como yo sigo a Cristo. And so Paul had no problem or doubts that he could put himself as an example of one that follows Christ. Pablo no huyó de esta responsabilidad, tampoco se escondió diciendo, oh, no me sigan a mí. No, todo lo contrario, él dijo, síganme a mí porque yo sigo a Cristo. And so Paul had no problem or had any fear of hiding or trying to shy away from his responsibilities or his example, but instead he said, no, follow me because I follow Christ. Cristiano, si tú le dijeras a tu hijo que siguiera tus pasos y viviera como tú vives, ¿cómo vivirían tus hijos? So, church, question, if you were to tell your children to follow your steps in the way that you live, then how would your children be living? ¿Estarían ellos actuando como Jesús?
Would your children be acting like Jesus? Piénsalo, no me contestes. No quiero ver sí, no quiero ver no. Piénsalo. So think about it. We don't want to see the no, we don't want to see the yes. Just think about it. ¿Estarían tus hijos siguiendo los pasos de Jesús al seguirte a ti? And so the question is, would your children be following the footsteps of Jesus by following you? ¿Podrías tú mismo decir, síganme a mí como yo sigo a Cristo? So would you have the confidence to say, follow me as I follow Christ? Pablo lo hizo That's what Paul did. y nosotros debemos de hacerlo. And we should also do so. Nuestros hijos deben de seguir nuestros pasos y saber que los pasos que van siguiendo lo llevan a Cristo. And so our children should be able to follow our footsteps knowing that they and you are following Christ. ¿Ven? Amen? Continuamos leyendo versos 2 y 3. And so let's continue reading verses 2 and 3. Dice Pablo, os alabo hermanos porque en todo os acordáis de mí y retenéis las instrucciones tal como las entregué. Pero quiero que sepas que Cristo es la cabeza de todo varón y el varón es la cabeza de la mujer y Dios la cabeza de Cristo. Now I praise you, brethren, that you remember me in all things and keep the traditions just as I delivered them to you. But I want you to know that the head of every man is Christ, the head of every woman is man, and the head of Christ is God. Entonces lo primero que hace Pablo aquí es darles una palabra de ánimo, una palabra de adoración, si tú quieres, a estos cristianos en Corintios diciendo, gracias por acordarse de mí. And so the first thing that Paul does here is he's giving a word of encouragement, a word of praise, and saying, thank you for remembering me. Pero después de esto viene una instrucción. But then after that comes instruction. Pablo les da una instrucción y empieza a describir la relación entre Dios y su hijo, el hombre y el hombre y la mujer. And so here, Paul is starting to give some instructions and order of how Christ is before man, and man is before woman, and before Christ is God. Y esto es importante saber la relación que hay entre el hombre y la mujer. And it's really important to understand the relationship between a man and a woman. No habla de inferioridad, And we're not speaking about inferiority. sino que en los ojos de Dios es igual, pero tienen un rol diferente. The eyes of God, he looks at them the same, but their roles are different. Ustedes saben que aquí en Calvary Maranata, nosotros con Calvary Chapel general a nivel del mundo, no permitimos que mujeres pastoreen la iglesia. And so you know that Calvary Chapel in general do not allow women to pastor a church. ¿Por qué? Why not? Porque hay roles específicos para la mujer y roles específicos para el hombre. Because there are specific roles for men and specific roles for women. Y Pablo nos va a hablar de esos roles que atañen al hombre y a la mujer. And so Paul is going to speak about the roles that apply to men and the roles that apply to women. Pero eso no quiere decir que la mujer sea inferior al hombre But it doesn't mean that women are inferior to men o que el hombre sea inferior a la mujer. or that men are inferior to women. Hoy en día pensamos que los hombres son inferiores a las mujeres, Sometimes we can feel today that men are inferior to women. pero quiero que escuches lo que el mismo apóstol Pablo dijo en Gálatas capítulo 3, verso 28. But I also want to take a look at what Paul wrote in Galatians 3:28. Dice, no hay judío ni griego, no hay esclavo ni libre, no hay varón, aquí está, ni mujer, porque todos vosotros sois ¿qué? Uno en Cristo. So there is no longer no longer Jew or Gentile, slave or free, male or female, for you all are what? One in Jesus Christ. Los hombres y las mujeres tienen roles diferentes, pero son iguales en Cristo. So men and women have different roles, but they are the same in Christ. Y para hablar de esto, Pablo trae a colación el ejemplo entre Dios Padre y Dios Hijo, Jesucristo. And so here also is Paul writing about the order of Jesus Christ himself and God the Father. Cuando Jesús estuvo en esta tierra, Él se sometió a Dios Padre, And so when Jesus Christ was here on earth, he submitted himself to God the Father dando a conocer el orden espiritual. and helping us understand the spiritual order. Dios Padre, Dios Hijo y el hombre. So God the Father, Jesus the Son of Man, and then us as humans. La palabra de Dios dice que el hombre es la cabeza de la mujer. And so here it's telling us that man is the head of women. Y todo lo que Dios está haciendo cuando Él dice esto es establecer el orden espiritual And everything that we're learning here is God establishing for us a spiritual order y da el rol, cuál es el rol del hombre y el rol de la mujer. and giving us the roles of a woman and a man. Y no tiene nada que ver con un adjetivo o un calificativo de
superioridad o no. And so it has nothing to do with how one qualifies or one measures up in terms of being better or worse than the other. Ahora, mujeres, no te agüites, So women, don't be discouraged. porque hay una buena noticia para ti que no lo dice la Biblia, pero lo dice Pastor Tony. So, because we have good information for you that the Bible doesn't say it, but Pastor Tony will tell you. La mujer no es la cabeza del hombre, So women are not the head of the man, pero ¿qué es la mujer? but they are the neck. El cuello. They're the neck. ¿Y quién mueve la cabeza? And who moves the head? Perdóname, Señor, estoy yendo en contra de lo que estás diciendo. So forgive us, Lord. Continuamos con el verso 4 al verso 7. And so we're going to continue reading verses 4 through 7. Todo varón que ora o profetiza con la cabeza cubierta afrenta su cabeza, pero toda mujer que ora o profetiza con la cabeza descubierta afrenta su cabeza. Por lo mismo es que si se hubiese rapado, porque si la mujer no se cubre, que se corte también el cabello. Y si le es vergonzoso a la mujer cortarse el cabello o raparse, que se cubra, porque el varón no debe cubrirse la cabeza, pues él es la imagen y la gloria de Dios, pero la mujer es la gloria del varón. Ya no hay judío ni griego, ya no hay esclavo ni libre, no hay varón ni mujer, porque todos vosotros sois uno en Cristo. Every man praying or prophesying, having his head covered, dishonors his head. But every woman who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. For that is that one and the same as if her head were shaved. For if a woman is not covered, let her also be shorn. But if it is shameful for a woman to be shorn or shaved, let her be covered. For man indeed ought not to cover his head, since he is the image of the glory of God. But woman is the glory of man. For man is not from woman, but woman is from man. Sorry. 7, ¿no? Okay. So, Pablo nos está enseñando y está lidiando con un problema cultural. And so here, Paul is talking to us about a cultural problem. Está hablando de un problema que estaba pasando en Corinto. And Paul is speaking to us problem that was happening specifically in Corinth. Un problema que trata de modestia y de sumisión. And it was a problem that had to deal with modesty and submission. Y esto hacía que algunos cristianos tropezaran en su fe porque las mujeres estaban haciendo algo diferente a lo cultural. And so what was happening here is that some people were stumbling in their faith because the women were doing things that were not culturally accepted. Vamos a ver que este problema era un problema similar que tenía esta iglesia, como el comer carne sacrificada a los ídolos, que ya vimos en 1 de Corintios 8 y el capítulo 10. And so this topic that we're reaching about is something that you guys also learned a couple of weeks ago in verses or chapters 8 and 9 about eating food that was sacrificed to idols. Entonces, está tratando con cierto grupo de personas en cierta ciudad llamada Corinto, en un lugar determinado. And so this letter, once again, is about a specific group of people in a specific place with a specific problem. Aunque cubrirnos la cabeza no es un problema para nosotros en Calvary, Even though covering our heads is not an issue here in Calvary, el concepto detrás de esto sí es importante para nosotros. but the concept behind it is still important to us. En la ciudad de Corinto casi todas las mujeres llevaban un velo en la cabeza. And so in the city of Corinth, almost all of the women wore some sort of head covering. Esto demostraba la sumisión de la mujer a su marido. And this was an image of the woman submitting to her husband. Debemos tener en cuenta que el velo no tiene nada que ver con lo espiritual, pero más bien con algo cultural. And so it's really important to understand that this wasn't a spiritual matter, but it was something that was cultural. Cuando las mujeres que vinieron a la iglesia y traían velo y fueron nuevas en Cristo, So when the women who were married and had a head covering and then became believers in Christ, se enteraron que había libertad en Cristo, dijeron ellas, ¡Woohoo! ¡Adiós al velo! and so once they understood that they had freedom in Christ, they said, "Woohoo! Freedom in Christ! Get rid of the veil." Pero esto era un problema. But this caused a problem. ¿Por qué? Porque las mujeres que no llevaban velo en ese entonces y se afeitaban la cabeza,
eran prostitutas. Because during this time period, the women who did not have veils and shaved their heads were known as prostitutes. Entonces, una cristiana que se quitaba el velo confundía a los cristianos diciendo, ¿es esta mujer prostituta o no? And so what had happened is the women who would take off their veils and other people would see them in the church, they would say, oh, is she a prostitute or not? Entonces, Pablo está diciéndole a la iglesia en Corinto, por la cultura que había, que las mujeres se tapen la cabeza para que no las confundan en prostitutas. And so Paul, once again, was writing to the people in Corinth, in the Corinthian church, that if you are a Christian and a woman, to keep your head covering on, because otherwise you will cause confusion to those who think that you might be a prostitute. Hoy en México, culturalmente, no tienes que usar un velo. So here in Mexico, culturally speaking, we don't have to use head coverings. Este velo tampoco era obligatorio en la cultura judía. And this head covering was also not culturally necessary in the Jewish culture. Las mujeres judías jamás se taparon el pelo. And the Jewish women would never cover their heads. Cuando Pablo escribió en las cartas paulinas a la iglesia en Jerusalén, a la iglesia en Éfeso, donde no había este problema, jamás mencionó que las mujeres deberían de taparse el pelo con un velo. And so when Paul was writing letters to the Jewish churches in Ephesus and other places, he never mentioned that they had to cover their heads. Si Pablo actualmente escribiera una carta a la iglesia de Calvary Maranatha en Mazatlán, él jamás mencionaría que todas las mujeres deben de cubrirse con un velo. And if Paul was to write us a letter here today to Calvary, he would never ask us or mention for all the women to wear a head covering. ¿Por qué? And why not? Porque no es cultural, Because it's not something cultural. porque no es un problema, Because it's not a problem. porque nadie te va a juzgar a ti de prostituta si no traes un velo. Because no one will judge you as a prostitute if you don't have a head covering. Pero en este entonces así era. But in this time period, that's how it was. Déjame darte un ejemplo de cómo esto pudiera afectar a nosotros. And so let's give an example of how this could affect us. Si hiciéramos un viaje misionero de aquí a Irán So if we were to take a missionary trip from here to Iran o Arabia Saudita, or Saudi Arabia, allá todas las mujeres tienen que cubrir su pelo. so there in those countries, all women have to cover their hair. Si tú como mexicano quieres alcanzar, evangelizar a los iraníes o a los de Arabia Saudita, las mujeres se tienen que poner un velo en su pelo o en su cara. And so if you were wanting to go as a Mexican and evangelize these women, you would need to also wear a burqa or some sort of head covering. ¿Para qué? For what reason? Para darles respeto por su cultura, no por nosotros. In order to give respect to their culture, not for us. Para que ellos puedan darte entrada a su vida. So that way we have a step or an entrance into their lives. Entonces, ¿por qué en el nombre de Jesús hoy en México hay iglesias que te obligan a llevar un velo sobre tu cabeza? So why here in Mexico today do we have churches that are forcing and obligating people to wear, or women to wear head coverings? ¿Sabes por qué? Do you know why? Porque malinterpretan Primera de Corintios capítulo 11. Because they are misinterpreting Corinthians chapter 11. Probablemente tú conoces iglesias o conoces personas que llevan un velo a su iglesia. And you probably know people that go to these type of churches or that bring a veil for their heads. Ahora, déjame decirte algo bien importante. So let me tell you something very important. No vayas a ir a pelearte con tu vecino, con tu amigo que usa velo, con tu amiga que usa velo y va a otra iglesia. No lo hagas. So please don't go and fight with your neighbor, your friend that goes to one of these churches that makes them wear the head covering. Please don't do that. No vayas detrás de ellos a decirles, hey, mi pastor dijo que estás mal, que tu iglesia malinterpreta la Biblia. So please don't go chasing that person down saying, my pastor says you're wrong and that your church misinterprets 11 Corinthians. Aunque tienes todo el derecho de hacerlo, no lo hagas. Even though it would be 100% correct, please don't do it. Porque van a cerrar su corazón a seguir teniendo amistad contigo. ¿Por qué? Porque los estás juzgando, según ellos. Because they are going to completely close their heart off to you and not allow you to speak into their lives because according to them, you're judging them. Aquí lo importante es que tú sepas que puedes venir a Calvary y nadie te va a obligar a usar un velo porque no es bíblico.
But the good news is that you can come here and you don't have to wear a head covering because it's not something that is biblical. Ahora, ¿cómo este asunto del velo se relaciona a nosotros hoy, el día de hoy, aquí en nuestra iglesia? And so how can this topic about the head covering refer or relate to us today? Pues habla de ser modesto, de modestia. And so what it has to deal with is being modest. It's about modesty. Significa que nos aseguramos que nuestra vestimenta sea la correcta. And so what it's about is making sure that the way that we dress ourselves is in a correct and proper way. Que nuestra ropa no distraiga a lo demás. That our clothing would not distract others. Por ejemplo, hombres, no vayas a la playa de Mazatlán pensando que eres muy sexy. So men, that means don't go to the beach in Mazatlan thinking that you're super sexy, Como ese hombre. like this man. Ese hombre se parece mucho a su pastor, ¿eh? He kind of looks like your pastor, right? Sí, sí le damos, ahí estamos. sí, yes, it is. No vayas a mostrar tus carnes, por favor. So please don't go showing your chest muscles or whatever else. Tus loose muscles. Your loose muscles, okay. Your flab. Hermanas, no usen ropa tan ajustada que no les queda. And women, please stop wearing clothing that doesn't even fit you. Help, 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 ayúdame, ayúdame. Ah, no cierra. You know, you're getting hopping in there and squeezing it in. La manera como te vistes puede ser de tentación para un nuevo creyente dentro de la iglesia. And so the way that you dress can cause distraction or confusion to those that are new to the church. Hay gente que verdaderamente quiere buscar a Dios en espíritu y en verdad y adorarle. There are people that really want to seek and know Jesus in truth and in spirit. Pero hay veces mujeres que llegan y son una distracción y los ojos de esos hombres que quieren adorar al Señor están así. But oftentimes there can be women who come to church dressing not the correct way, and the men that really want to focus on Jesus, their eyes instead are like this. Entonces no te vamos a obligar a usar un velo, pero sí te pedimos que por respeto a los demás te vistas decentemente y en orden. And so we're not going to ask you women to come and wear a head covering, but we are going to ask you to please come in clothing that is appropriate. Tenemos una regla aquí en Calvary Maranata que siempre lo digo. And so we have a rule here in Calvary Maranatha that Pastor Tony always tells us. ¿Cuál es la regla de vestimenta de Calvary Maranata? So what is the dress code for Calvary Maranatha? Que vengas vestido como te dé la gana, en tus pijamas, como tú quieras, pero que traigas ropa. That you can come however you want, even if it's in your PJs, but you have to come with clothing. Si alguien llega en sus pijamas un domingo en la mañana me va a dar mucha risa, pero está perfectamente bien vestido para venir a la iglesia. And so if someone one day comes dressed in their pajamas, Pastor Tony will laugh a little bit, but it'll be perfectly fine because at least you came in clothing. No importa cómo vengas vestido, importa que seas modesto. So it doesn't matter how you come dressed, just as long as you come modest. Es que las mujeres no deberían de vestir pantalón. ¿Dónde en la Biblia dice eso? And so some people say, it's because women, they shouldn't ever wear pants. Where does it say that? Es que las mujeres no deberían de usar shorts para venir a la iglesia, que no sean cortos. Or some people say, it's because women shouldn't wear shorts at church. Well, they can, just as long as they're not short. Es que la iglesia no debería de usarse una gorra porque es el lugar santísimo. It's because you shouldn't wear a hat in church because it's a holy place. Come on, por favor, Please, por favor. please. ¿Dónde en la Biblia te habla que no deberías de usar una gorra? So where in the Bible does it tell us that we can't use a hat? ¿Sabes cuál es la razón por la cual no tengo shorts y una gorra ahorita en este momento? Do you know why Pastor Tony only today or doesn't have shorts and a hat? Número uno, porque mis shorts están sucios. One, because all his shirts are dirty. No es cierto, mi amor, ella siempre lava. No. His wife does a great job washing. Por respeto a otras personas que no son de Calvario, que no se formaron aquí. Because he's trying to be more respectful for those of you that are not used to Calvary or don't usually come here. No por mí, It's not for him. es por ustedes. It's for you guys. Porque si por mí fuera yo trajera chanclas, shorts y hasta un sombrero y estuviera predicando así, ese soy yo.
Because if it was up to Pastor Tony, he would have flip-flops on, shorts, and a big sombrero, because that's how he is. Ayer tuvimos una quinceañera preciosa aquí en este lugar. So yesterday we had a beautiful quinceañera here in this place. Y yo venía de manga larga, con una corbata, con un pantalón de vestir y zapatos. And so Pastor Tony came yesterday in a suit and a tie and real shoes and real pants. A los 5 minutos quería correr y quitarme esa ropa. And 5 minutes later, he just wanted to run away and take off all his clothes. Acabó la reunión y estuve aquí unos minutos para que no dijeran que el pastor terminó y se fue. But he had to stay here because he didn't want people to think, oh, the pastor came and he left. Pero cuando tuve una oportunidad me fui a mi casa a quitarme todo. But when he had the opportunity, he ran home and took off everything. ¿Y qué crees que me puse? And guess what he put on? Mis chanclas, mis shorts. His flip-flops, his shorts. Entonces no importa cómo vengas, siempre y cuando vengas con modestia. So it doesn't matter how you come, but when you do come, please come modestly. Leemos versos 8 al 12. So let's read verses 8 to 12. Porque el varón, dice, no procede de la mujer, sino la mujer del varón. Y tampoco el varón fue creado por causa de la mujer, sino la mujer por causa del varón. Por lo cual, la mujer debe tener señal de autoridad sobre su cabeza por causa de los ángeles. Pero en el Señor ni el varón es sin la mujer, ni la mujer sin el varón. Porque así como la mujer procede del varón, también el varón nace de la mujer, pero todo procede de Dios. Solamente lo vamos a leer en español por el tiempo. Okay. Okay, so we're going to read it only in English, in Spanish, I mean, for the time, okay? You follow along. Entonces, aquí en el verso 8 vemos que la mujer vino al hombre. And so here we can see that woman came from man. En el versículo, en Génesis capítulo 2, en la historia de Adán y Eva, vemos que la mujer fue tomada de la costilla del hombre. And so when we go back to the book of Genesis in chapter 2, we can see that the first woman was taken from the rib of man. Entonces Pablo una vez más está señalando y estableciendo el orden de las cosas entre el esposo y la esposa. So once again, Paul is referring to the order of things and also the order of the husband and the wife. Hombres y mujeres son iguales delante de Dios, pero tienen roles diferentes. So once again, men and women are the same before God's eyes, but they have different roles. Además, vemos aquí en el verso 10 que hay ángeles que están presentes en nuestra reunión. And we can also see from these verses that we just read that we have angels in our presence. ¿Dónde están? Where are they? Están aquí. They're here. Y son sensibles a las cosas que hacemos dentro de la iglesia. And they are sensitive to the things that we do inside of the church. Están aquí esperando, anhelando que las cosas se hagan decentemente y en orden, no que hagas un alboroto. And they're here and they're watching and waiting for things to be done in a correct way and that things don't get out of control. Continuamos leyendo verso 13 al 15. And so we're going to continue verses 13 through 15. Those that are in English, please read it while we do Spanish. Juzgad vosotros mismos, es propio que la mujer ore a Dios sin cubrirse la cabeza. La naturaleza misma no os enseña que el varón le es deshonroso dejarse crecer el cabello. Por el contrario, a la mujer dejarse crecer el cabello le es honroso, porque en lugar del velo le es dado el cabello. Primero que nada, Pablo hace una pregunta retórica en el verso 13. So first and foremost, Paul is doing a rhetorical question here in verse 13. Y dice esto, ¿está bien que una mujer ore sin cubrirse la cabeza? And he's saying, is it right for a woman to pray to God without covering her head? ¿Cuál es la respuesta a esto? And what is the answer to that? En la cultura de Corinto, no está bien que ores sin un velo. In the Corinthian culture, no, it would not be correct to pray without a veil. Las mujeres necesitaban cubrirse para no hacer tropezar o distraer a los nuevos creyentes. So the women had to cover themselves in order to not be a stumbling block to those who were new. Pero en nuestra cultura mexicana es absolutamente correcto que no te cubras la cabeza para orar porque es otra cultura. But here in Mexico, in our Mexican culture, it is totally fine to pray without your head being covered because it's not a problem here. Pablo continúa explicando la diferencia entre hombre y mujer en el verso 14 y 15. And Paul continues to speak about the difference here between men and women in verse 14 and 15. En esta cultura, la cultura griega de Corinto, And in this Greek culture in the city of Corinth,
como en la mayoría de las culturas actuales, And the same with a lot of the cultures that we have today. los hombres llevan el pelo más corto que las mujeres. Typically, men have shorter hair than women. ¿Qué sucede cuando un hombre trae el pelo largo? And what happens when a man has long hair? Número uno, sus amigos lo juzgan porque me pasó. So, number one, your friends judge you. And Pastor Tony knows because it happened to him. Número dos, la gente piensa que eres And number two, the people think you're a little light in your loafers. afeminado. Feminine. Si ven esto de aquí, You see his little bald spot there? ya no hay pelo. There's no hair there. Pero una vez tuvo pelo y lo tuve hasta aquí. But one time he had hair and it was down to here. Y era chino. And it was curly. Y mis amigos me decían que me veía bien gay, bien. And his friends said he looked really gay. Y a lo mejor sí. And maybe he did. No encaja bien en la cultura mexicana que el hombre traiga pelo largo. But it didn't fit well within the Mexican culture to have long hair. Ahora, ¿te vas a ir al infierno? Now, would he go to hell? No. Es un gusto. It's alike. Culturalmente está medio aceptado, más o menos. So, culturally speaking, it's more or less accepted. Pero en la cultura de Corinto, no. But in the Corinthian culture, no. Las mujeres tenían pelo largo, los hombres tenían pelo corto. So the women had long hair and the men had short hair. O eran pelones como yo, y está bien. Or maybe some hair that was missing, like Pastor Tony. That's all right. Satanás constantemente está tratando de borrar la línea de la diferencia que hay entre hombre y mujer. And Satan has always been trying to erase this line or this division between man and women. Siempre quiere hablar que la mujer es superior al hombre, He's always trying to put the woman first to be superior to men. que el hombre no debe de tener ninguna autoridad sobre la mujer porque la mujer es igual de capaz que el hombre de hacer todo lo que el hombre hace. And making the man seem like he's not able to do anything because the woman is fully able and ready to defend herself and be independent. Y no es que no sea cierto, sí, las mujeres son a veces iguales de capaces, hasta más capaces de hacer diferentes cosas, pero hay algo donde no es. And it's true, many women are very capable, sometimes more capable than men, but there are some situations in which they're not, and men, O hay algo específico donde no debería de ser superior al hombre. or there is one specific area where women should not be above men. Y eso es en el área espiritual. And this is in the spiritual area. El hombre tiene que ser el líder espiritual en su relación, And so men need to be the spiritual leader in their relationship, no la mujer. not the woman. ¿Y qué hacemos los hombres? And what do men do? Le dejamos la responsabilidad a la mamá o a la mujer. We leave the responsibility to the mom or to the woman. ¿Por qué? Why? Porque es más fácil, nos da flojera. Because it's easier and you're lazy. No queremos tomar la responsabilidad de guiar a nuestros hijos a Cristo. Oftentimes, men don't want to take the responsibility to lead their children to Pero Christ. no es responsabilidad de las mamás, es responsabilidad de los hombres. But it's not the responsibility of the mom, it's the responsibility of the fathers. Los niños y las niñas, Jimena, los niños y las niñas son diferentes, So, boys and girls are different. nacen diferentes, They're born differently, tienen cuerpos they diferentes. have different bodies. Si tú tienes un hijo y una hija, te das cuenta que son totalmente diferentes. So, if you have a daughter and you have a son, then you know perfectly well that they are La different. manera como juegan son diferentes. The way that they play is different. Vas a notar si te quedas observando cómo juega uno y cómo juega el otro. So, if you pay attention and observe them in very little time, you'll see that one plays different than the other. Así que mujeres, no traten de cambiar a los hombres. So, women, please stop trying to change the men. No pensamos igual que ustedes. Men don't think the same as you. Solo podemos escucharlas 5 segundos. We can only listen to you, men can only listen to you women for 5 minutes. En el segundo número 6 ya estamos buscando la ruta de escape. And after 6 seconds, the men are already looking for their escape route. Después de 10 segundos, 15 segundos, ya no te estamos escuchando. And after 10 to 15 seconds, they're not even listening to you anymore. Hombres, las mujeres son diferentes a ustedes. So, men, women are different than you. No intentes convertirlas en tu compañero
de comentarios de fútbol, de cómo jugó la selección, o quién está haciendo bien o quién está haciendo mal. So please stop trying to make your girlfriend and your wife be like one of your good buddies that you go to soccer games to and listen to commentaries and debate who's going to sectionals and who's not. No les importa. Women don't care. Mira esta foto, no le importa. Look at this picture. Women don't care. Si tú estás bien contento por hablar con tu esposa del fútbol, a los 2 segundos ella está igual que los hombres, ya quiere dejar de hablar del tema. So if you, as a man, feel perfectly fine speaking to your wife about soccer, then I guarantee you in 2 seconds, just like you men, they're looking for a way out. Mujeres, a los hombres no nos encanta pasar 6 horas buscando ropa, zapatos y lo que tú quieras en una tienda, no nos importa. So women, your men do not enjoy spending 6 hours waiting for you to pick out the right shoes and dress and everything that you want to buy and wear. It doesn't matter to them. Las amamos, We love you. They love you. les damos el dinero, And we give you the money. le damos la tarjeta We give you the credit card. y le decimos vaya con Dios. And we say, go with God. Pero no me arrastres a ir contigo. But please don't drag your men behind you. Cuando mi esposa me dice, oye, necesito ir a buscarme unos tenis, So when Pastor Tony's wife says, oh, my love, I need to go find some shoes. yo digo, oh, man, ahí va. And he's like, all right, here we go. ¿Qué significa eso? Vamos mañana. What does that mean? We go tomorrow? No puedo, tengo una junta. I can't. I have a meeting. Pastores, ¿podemos tener una junta mañana? Pastor, we're going to have a meeting tomorrow. Ya me confirmaron que tengo una junta con los pastores en la iglesia, no puedo ir. Amor. I'm sorry, my love. They confirmed that we have a pastor's meeting tomorrow and I can't go with you. Dios nos hizo diferentes por una razón. So God made us different for a reason. No intentes cambiar a la persona, ámala, apréciala como es. So please don't try to change the other person. Appreciate them and love them how they are. Versos 16 al 22. And verses 16 through 22. Con todo esto, si alguno quiere ser contencioso, nosotros no tenemos tal costumbre, ni las iglesias de Dios. Pero al anunciarse esto que sigue, no os alabo, porque no os congregáis para lo mejor, sino para lo peor. Pues en primer lugar, cuando os reunís como iglesia, oigo que hay entre vosotros divisiones, y aparte lo creo, porque es preciso que entre vosotros haya disensiones, para que se haga manifiesto entre vosotros los que son aprobados. Cuando pues os reunís vosotros, esto no es de comer la cena del Señor, porque al comer cada uno se adelanta a tomar su propia cena, y uno tiene hambre y el otro se embriaga. Pues, ¿qué? ¿No tenéis casas en que comáis y bebéis? ¿O no menospreciéis la iglesia de Dios y avergonzáis a los que no tienen nada? ¿Qué os diré? ¿Os alabaré? En esto no os alabo. Hay un problema aquí. So there's a problem happening here. La iglesia primitiva se reunía todos los domingos para comer la cena del Señor. So the churches got together every weekend to enjoy the Lord's Supper, Pero también se reunían para comer después de cada servicio. but then they also got together to eat after every service. Y había un problema con esto. And there was a problem with that. Había división entre ellos. There was division between them. ¿Qué tipo de división estaba ocurriendo? And so what type of division was happening? Pablo lo explicó del verso 20 al 22. And Paul explains it to us in verse 20 and 20. Algunas personas venían a la iglesia y llenaban el lugar cuando había cena, cuando había comida. So there were people that would go to church and fill the church the days that they were going to have food. Pero lo importante de esta división, o lo que señalamos de esta división, es que solamente los que traían comida comían, y los que no traían solamente venían y tenían hambre. But the problem that was happening here and the division that was happening is that those that came to the church to eat but did not bring anything to eat could not eat, but those who brought food, they ate with each other. Es como cuando me invitan a mí a una fiesta It's like when you invite Pastor Tony to a party y sé que va a haber carne asada y va a haber otras cosas ahí. and he knows there's going to be barbecue meat and everything else. Y entonces llego a la fiesta y no llevo ni siquiera el regalo del quien me invitó. And so he goes to the party, he doesn't even bring a gift for the person that invited him. Inclusive me esperé para comer porque sé que ahí voy a comer. And including so, he waits to eat because he knows that he's going to eat, so he doesn't eat at Entonces home. llego ahí hambriado, con ganas de comer, pero tampoco llevo regalo. And so he obviously goes to the party hungry, but he also doesn't bring a gift. Bueno, eso es lo que estaban haciendo algunas personas dentro de la iglesia.
And that's also kind of what was happening here with people inside the church. Pero lo gacho de esto, lo malo de esto es que los hermanos de la iglesia decían, ¿trajo comida? No, lo siento, no va a comer. And so the nasty part or the awful part about this is that when it was time to eat, people would ask, "Did you bring food?" No. Well, then you can't eat with us. Y el que llegó como yo, todo hambriento, se esperó para comer en la iglesia, se va a quedar como el chinito, nomás mirando. And so the problem is that people like Pastor Tony, who waited to eat because they knew they were going to eat at church, but then couldn't eat, are just sitting there going. Entonces, en lugar de tener compañerismo y amistad, estas comidas estaban trayendo división. And so the problem with these meals that they were having is that instead of having fellowship, it was bringing division. Y aún así estaban tomando la cena del Señor, la comunión, en medio de esa división. But the problem was is that they were taking part in communion even among all of this division. Ahora, estos versos que siguen, yo sé que ya llegué al tiempo, vamos a correr con esto, dame unos minutos más, pero Pablo va a hablar acerca de cómo debe tomarse la comunión y cómo no debe de tomarse. And so I know that we're getting a little bit over our time, but just bear with us. We'll go through it as fast as we can because it's really important that Paul is going to explain to us how we should take communion and how we shouldn't take communion. Dice Pablo, yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó el pan y habiendo dado gracias, lo partió y dijo, tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido, haced esto en memoria de mí. Asimismo también tomó la copa después de haber cenado diciendo, esta copa es el nuevo pacto en mi sangre, haced esto todas las veces que la bebieres en memoria de mí. Así pues, todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anuncias hasta que Él venga. Entonces Pablo nos recuerda aquí lo que sucedió cuando Jesús le dio la comunión a sus discípulos y a nosotros cada vez que la tomamos. And so here, Paul is reminding the people what happened when Jesus took the communion with his disciples and when we take it. Aquí hay algo bien importante que quiero señalar. And so there's something really important here that we want to point out to you. Los católicos piensan que cuando tomas la comunión, lo que estás tomando es el cuerpo real de Jesús. And so the Catholics believe that when you take communion, you're eating the physical body of Jesus Christ. Pero hay un problema con esto. But there's a problem with that. Piénsalo. Think about it. Cuando Jesús dijo esto, ¿dónde estaba? When Jesus said this, where was he? Fue antes de que muriera, número uno. One, it was before he died, Estaba con sus discípulos presente. and he was with his disciples present. Entonces no estaba el cuerpo de Jesús muerto. So the dead body of Christ was not there. No es como que Jesús agarró un cuchillo y se quitó un pedacito de carne y se los pasó. So it's not like Jesus was there with a knife, cut off a piece of his flesh, and passed it on to his disciples. No es que se cortó una vena, llenó una copa y les dijo, beban mi sangre. And so he didn't cut one of his veins, fill a cup with it, and said, "Here, take my blood." No, No, son simbolismo. they are symbols. El pan representa el cuerpo de Jesús. So the bread represents the body of Christ, El jugo representa la sangre de Cristo derramada en la cruz. and the juice represents the blood of Jesus that was poured out on the cross. Y todo ese rito es lo que Jesús vino a hacer por nosotros, su muerte y su resurrección. And so this ritual, this tradition that we do it to remember what Jesus did for us on the resurrection and the cross. Entonces, antes de tomar el pan, So before taking the bread antes de tomarte la copa de jugo, porque no es vino, and before taking the cup of juice, debes de recordar qué significa. you should remember what they represent. El pan representa el cuerpo de Cristo que fue molido, abatido, golpeado por ti. And so we should remember that the cookie or the bread that we're eating represents the broken, beaten body of Jesus Christ. Y ese jugo representa la sangre derramada de Jesús por ti. And that the juice is representing the blood of Jesus that was poured out for you. Y lo que dice Pablo aquí es, acuérdate qué es el significado de la comunión. And so Paul is saying, remember what communion represents. Jesús dijo, haced esto en memoria de mí. En pocas palabras, no se te olvide lo que voy a hacer apenas por ti. And so Jesus said, do this in memory of me. So he was saying, remember what I did for you. Don't Y forget. esto nos recuerda el nuevo pacto en la sangre con Cristo.
And this reminds us of the new covenant of the blood of que Jesus, ya tenemos acceso a Dios a través de él and that we have access to God through it, y que somos perdonados. and that we are forgiven. Ahí vamos, versos 23 al 26. So let's go to verse 23 to 26. De manera que cualquiera que comiera este pan o bebiera esta copa indignamente será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así del pan y beba de la copa, porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come y bebe para sí, por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre ustedes, y muchos mueren o duermen. Había un problema con la gente aquí que tomaba la comunión en la iglesia de Corinto. So there was a problem with the people here in the church at Corinth taking communion. Tomaban la comunión indignamente. They were taking communion in an indignant way. ¿Qué significa tomar la comunión indignamente? So what does it mean to take communion in an indignant way? Número uno, no ser cristiano, ser nacido de nuevo, que no tiene, si tú tomas la comunión no sabes lo que estás haciendo. So number one, if you're not a Christian, if you've not been born again, you take the communion, you have no idea what it's about. Número dos, tomar la comunión porque todos los demás lo toman, aunque seas cristiano, no sabes ni qué significa. So number two, you take communion because everyone else is doing it, and once again, you don't even understand what it's about. Y número tres, tomar la comunión con pecado que es visible o intencional en tu vida. And number three, to take communion with sin that is obvious or sin that is something that you're wanting to do. Esta es una de las razones principales por las cuales nosotros no te pasamos la charola de la comunión a tu lugar. And so these are some of the reasons why we do not pass the communion from seat to seat. ¿Por qué? Why? Porque cada uno debe de saber si está a cuentas con Dios o se va a poner a cuentas con Dios para tomar la comunión. Because each person should have an account, give an account to God before taking communion, or be willing to give an account. Cada uno debe de examinar su corazón para ver si va a tomar o no va a tomar la comunión, si quiere cambiar de su pecado o no quiere cambiar. So every person that's going to take communion should decide whether or not they are going to repent from their sin or whether or not they want to change. Vamos a terminar leyendo versos 31 al 34. And so we're going to finish reading verses 31 to 34. Dice, si pues nos examinásemos a nosotros mismos, no seríamos juzgados. Mas siendo juzgados, somos castigados por el Señor, para que no seamos condenados con el mundo. Así que, hermanos míos, cuando os reunáis a comer, esperaos unos a otros. Si alguien tuviera hambre, coma en su casa para que no os reunáis para juicio. Las demás cosas las pondré en orden cuando yo fuere. ¿Qué debería haber hecho los creyentes en Corinto en medio de la comunión? So what should the believers in Corinth have done during communion? Lo mismo que debemos de hacer nosotros cada vez que la tomamos. The same thing that you and I should do every time that we partake in it. Verso 31 nos habla que que debieron de juzgarse a sí mismos. So the first one is that when they drink, Verse 31. verse 31, sorry, that we should examine ourselves first, otherwise we will be judged. Eso significa que primero examinas tu vida. So what it means is first you need to examine your own life. Eso significa que tú tomas la decisión si vienes a tomar la comunión o no. So that means you take the decision, do I go up to take communion or do I not? Y entonces tomas la comunión, pero antes de tomar la comunión pides perdón a Dios por tus pecados. So if you decide to take communion, then before you do so, you should ask God for forgiveness of your sins. Si no lo haces, entonces acarreas juicio para tu vida. And if you do not do that, then you are bringing judgment upon your own life. Dios va a corregir esa decisión que tomaste y te va a disciplinar. And God is going to discipline or take discipline in your life for what you've been doing. Y aunque Dios no quiere disciplinarte, no es su corazón, And even though God doesn't want to discipline us, that's not his heart. como buen padre nos va a dar ese par de nalgadas que necesitamos porque la estamos regando. But like a good father, he'll give us a spanking if we need it, so that way we can get back on track. Iglesia, Dios te ama tanto que dio a su hijo por ti y por mí. So church, God loved you so much that he gave his son for you and Y I. debemos de recordarlo en este acto llamado la comunión. And we should be able to remember that when we partake in this act of communion. Pero debemos de hacerlo con las instrucciones
instrucciones que están para nosotros en su palabra. But we should do it in the correct way as is listed in His Word. Así que cada vez que tomemos la comunión, acuérdate So every time that you take communion, remember these things y ponlas en práctica and put it in practice para que no tomes la comunión indignamente. so that you don't take communion in an indignant way. Amén. Amen? Solamente me pasé 11 minutos. So we only went over 11 minutes. 11 minutos. 11 minutes. Ok, esta es nuestra buena noticia el día de hoy acerca de asuntos de la iglesia. And so this is our good news today about matters of the church. Iglesia, antes de dejarlos ir, tengo una pregunta muy importante que hacerte que va a aparecer aquí en tus pantallas. And so before we let you go, church, we want to ask you a very important question that's up here on your screen. La pregunta es si has tú nacido de nuevo. And the question is, have you been born again? Piénsalo, ¿has nacido de nuevo? So think about it. Have you been born again? ¿Qué significa nacer de nuevo? What does it mean to be born again? Nacer de nuevo significa dos cosas. So to be born again, it means two things. Número uno, que reconoces que eres pecador y te arrepientes. So number one, that you would recognize you are a sinner and that you would repent. Y número dos, que reconoces a Jesús como tu Señor y Salvador. And number two, that you would recognize Jesus Christ as your Lord and your Savior. Si tú has hecho estas dos cosas, entonces tú eres una persona nacida de nuevo, es decir, eres un cristiano. And if you've done these two things and you are someone who has been born again, you are a Christian. Felicidades por eso. And congratulations for that. Pero si no lo has hecho, ¿por qué es importante hacerlo? But if you haven't done so, then why is it important that you would do such? Había un hombre llamado Nicodemo que él vino a Jesús de noche There was a man named Nicodemus that came to Jesus in the middle of the night, y él tenía la misma pregunta que tú puedes tener esta mañana. ¿Cómo puedo llegar al cielo? and he had the same question that maybe many of you have today. How can I get to heaven? Escucha lo que Jesús le dice en Juan 3:3. De cierto te digo que el que no nace de nuevo, aquí está la ruta para llegar al cielo, el que no nace de nuevo no puede ver el reino de Dios. So look at what Jesus responded to him. He said, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Si no naces de nuevo, no puedes ver el reino de Dios, es decir, no puedes llegar al cielo. So if you are not born again, then that means you cannot see the kingdom of God, which means you will not go to heaven. Mis amigos, si no puedes llegar al cielo, entonces ¿a dónde vas a ir? So my friends, if you cannot go to heaven, then where will you go to? La Biblia, la palabra de Dios nos habla de dos lugares. So the Bible only speaks to us about two places. Solamente dos lugares, no hay otro lugar. So only two places. There's no other place. Y uno es el cielo o el reino de Dios. So one is known as heaven or the kingdom of God. Y para entrar ahí necesitas nacer de nuevo. And in order to enter there, you need to be born again. Y el otro es un lugar llamado lago de fuego, lugar de tormento, conocido comúnmente como infierno. And the other place is known as the lake of fire, the place of eternal torment, also commonly known as hell. Solamente hay dos lugares. So there's only two places. Si no llegas a uno, la mala noticia es que vas a llegar al otro. So if you can't arrive to one, then the bad news, you only arrive to the other. Y eso es triste. And that's sad. Eso es una mala noticia para ti que no eres un nacido de nuevo. And that's really bad news for those of you who are not born again. Porque ese no es el plan de Dios para tu vida. Because that's not God's plan for your life. El plan de Dios es que tú tengas vida y vida en abundancia. So the plan of God is that you would have life and life in abundance. El plan de Dios es que tú tengas vida eterna en el cielo. And the plan of God is that you would have eternal life in heaven. Pero si no has nacido de nuevo, la realidad es que vas directamente al infierno. Y eso es triste. But the truth is, if you are not born again, then you go directly to hell, and that is sad. Es una mala noticia. And that's bad news. Perdóname por decírtelo así de frente, pero eso es lo que la Biblia dice. And so sorry for saying it so directly, but that's just what the Bible teaches us. Pero hay una buena noticia para ti. But there's good news for you. La buena noticia es que Jesús te ama. So the good news is that Jesus loves you. La buena noticia es que Jesús murió en la cruz del Calvario por ti. And the good news is that Jesus Christ died on the cross for you. La buena noticia es que hoy tú puedes nacer de nuevo y decirle a Jesús que entre a tu vida y ser una nueva persona y entonces tienes entrada al cielo. And the good news is that today you can receive Jesus Christ, you can be born again and go to heaven with him. Y es solamente una decisión que debes de tomar hoy. And it's only a matter of decision that you need to take today. Pero esa es tu decisión. But it's your decision. No es la decisión de nadie más. It's nobody else's decision. Tu decisión. Your decision. Voy a pedirle a todos, por favor, que cierren sus ojos.
So we're going to ask everyone to please close their eyes. Todos con sus ojos cerrados por respeto a los demás. So everyone with their eyes closed in order to respect others. A lo mejor tú estás aquí esta mañana y esto de nacer de nuevo te hace sentido. And so maybe you're here this morning and hearing this question, have you been born again, is resonating with you. Nunca había hecho tanto sentido en tu vida como hoy. And maybe your life has never had more understanding than it has today. A lo mejor hoy estás visitando la iglesia y nunca habías escuchado esto. Maybe you're here visiting the church and you've never heard this before. Y hoy quieres nacer de nuevo. But today you want to be born again. Hoy quieres tener asegurado tu entrada al reino de los cielos. Today you want to have assurance that you'll have access into heaven. Si tú quieres nacer de nuevo por primera vez, te voy a pedir que levantes tu mano en alto para ver. And so if you want to be born again today, we ask that you would raise your hand up high. Dios te bendiga, amigo. Veo tu mano, puedes bajarla. Puedes bajarla. ¿Hay alguien más? ¿Alguien más? Levanta tu mano. Is there anyone else? Dios la bendiga, amiga. Dios te bendiga, amigo. Dios te bendiga, niño. Excelente. ¿Alguien más que quisiera nacer de nuevo por primera vez el día de hoy? Is there anyone else that wants to be born again today for the first time? Nunca lo ha hecho, pero hoy quiere tener la garantía que va a llegar al cielo con Jesús. So you've never done it before, but today you want the guarantee that you would go to heaven. ¿Habrá alguien más? Levanta tu mano. Is there anyone else? Please raise your hand.